Assalomu alaykum, hurmatli YouTube ko'ruvchilar. Sizler menen Qabarçı 24 kanalı bugün özgön mal bazarı menen tanıştırat. Videonun ayağına çeyin görüp biz menen çok oturuğuzlar. Bugünkü bağları, mal, koy, jılkı, jana başka jandıktar bağların görsötkön hareket kılabız. Ondan biz menen birge oturuğuzlar. Mına toğanlar bazarga girbesten jolda turup soda aladat. Satuvchu 10.000 алат, алуучу 8.900 акча берди, бербей жатат. 10.000 бир аз коюп берем деп атат. Чоң кочкор экен, эти бар экен. 4 түшкөн жашы. Бул койдо эшикте сыртта соодо болуп атат. Марка 2 койду 9.000 берди деп бере атат алуучу. Сатуучу канча дегенин угуп айтабыз. 9.000 бербей жатат эки койду. Мына ушул эки козу 9.500 алыптыр. Мына туугандар базардын ичине кирбестен жолдун боюнда дыйкандарды кармап алуучулар киргизбей соода кылып аткан убактары. Мына ушул кара козуну 5.000 деп атат. Бери карап турган кара койду 8.000 деп атышат, 6.000 бербей атат, баа болуп жатат. Мына ушул үйдү баласы менен 65.000 деп атат. 4-чү баласы экен, баласы үй чоң үй экен. Келиндери да аябай сонун жумшак дейт, үй жакшы берет экен. 65.000 деп атат сатуучу. Базарга жаңы кирип кетип атат. Ушул торпокту 25.000 деп атат. Мына жаңы кирип баратат. Мына ушул бука 3 жашар болуп калды дейт, сатуучу 70.000 деп атат. Баа болуп атат бул дагы. Алармандар 60.000 сурап атышат. Эки козуну 5.000 деп атат. Семиз жакшы козулар экен. Мына ушул семиз куйрукту койду 8.000 деп жатат. Мына тоогандар 6 тиш болуп калган кочкорду 30.000 деп жатат. Чоң кочкор экен. Бул кочкор 2 тиш болуп калган, муну да 30.000 деп атат. Бул да чоң кочкор экен. Бул менен мунун айырмасы. Бул 2 тиш дейт, бул 6 тиш дейт. Мына туугандар Саваевский породада кочкорлор экен. 6 тиш болуп калган дейт, 20.000. Чоң кочкор экен. Мына ушул кочкорлорда 2 тиш болуп калыптыр. Булар да чоң кочкорлор экен. 20.000 деп атат. Мына туугандар Авгон парадасындагы кочкор эң чоң базардын алдыңкы кочкор экен, 120.000 деп атат. 6 тиш болуп калган. Авгон парадасындагы кочкор экен. Буйруктарды көрүңүздөр, өтө чоң. 120.000 деп атат. 6 тиш болуп калган. Мына туугандар бул козуларды тизип өрттү кылып коюптур. 4.500 деп атат. Эркеги ургаачысы аралаш экен. Мына ушул койду 10.000 алыптыр. Алуучу сатып алып алып кетип жатат. Мына ушул ак эчкини 13.000 деп атышат, эки баласы менен экен. Аларман 7.000 сурап жатат, баа болуп атат. Мына ушул кичинекей улакты кичинекей бала кармап турат, 2.500 деп атат. Жалгыз экен кичинекей быйылкы улак экен. Мына ушул эчкини эки баласы менен 13.000 деп атат. Сааса болот экен, келиндери чоң эчки экен. 13.000 деп жатат.
Флешкені 6,5 мың деп формат тұрады. Алып қойдыңыз да болады. Флешкені 5 мың деп отады. 4100-ге бермеді. Бау алды. Шыл кішінеке қозыларды. Екені 5 мың деп отады. Биылғы кішінеке қозылар екен. Чоңырағы 6 мың деп отады. Бұларды 4 мың деп отады. Шүріп беремді өткені барды адат. Мұна кішінеке қозыларды 3,5 мыңнен адат. Бүре еркек екі орға шыдет. Бұларыңыз қаша дедіңіз? 4,5 мыңнен. 2,5 орды. Бірі кішінеке, бірі чоңырады. Бірі кішінеке 3 мыңнен адат, чоңын 6 мыңнен адат. Шүмірға шығой, екі тіш болып қалып тұр, 7 мыңды адады. Кемірді көрімдеді. Үшіл 3 қойды, қалып тұр, 20,300 көтейді. Кісіне бағасы шықса, қайра сатам дейді. Үшіл торпақтарды, 23 мыңды адады. Бейлғы торпақтар кен. 22 мыңды адады. Шеке торпақтарды 16 мыңнен алып, бар ерке екен. Онысын 15 мыңнен алып. Ала торпақты 13 мыңнен алып, жанда қарасын 20 мыңнен алып. Шол құнажынды 16 мыңге бағып атшат. Сатучы 16 мыңге бермедім деді. Шыл құнажынды, ала құнажынды, ұлтыр күдіп, 25 мүн кәмі ардағы. Бұрға чекен. Шыл құнажынды 51 мүнге бербейт әткен, семіз құнажынды кен. Шыл құнажындарды қатарынан келген құнажындар кен, 50 мүннен кәмі ардағы. Семіз аяғы жақшы құнажындар кен, шоң бала ұй оладырған құнажындар. Жайдадан келген семіз-семіз құнажындар кен. Бұл бұқадан қачып келгенде жайдадан. Бірді туған құнажын екен, шоң ұй оладырған 63 мың адады. Бірді туған российский породадағы ұй екен, чоң ұй болып тұрған 100 мың деп алады. Бойлары да бейік чоң ұй екен. Шыл ұйды туында қалтыр, екінші баласын туы екен, 65 мың кемі барды алып. Шыл жұмай ішет туы еттейді. Мұна туғандар балалы ой, үшінші баласы 63 мыңды адады. Баласы кен, үшінші баласы. Мұна үші баласы 4-ші баласы кен, балалы ойды 65 мыңды адады. Мұна қара ой, қара торпа өмірін 45,5 мың алып тұр. Мұна үшіл ойларды баласы мен үшінші балдар кен, 63 мыңды адады. Бұлдағы арқылдың баласы кен. Көтен баласы мен 63 мыңды дәді. Мұна чоң ұйлар кен, балдары. Мұна екінші баласы кен, 65 мыңды дәді. Арқысы 5-ші баласы кен, 63 мыңды дәді. Баласы мен. Мұна үш кішінеке баласы мен кен, екінші баласы. 63 мыңды адады, жейінді чоң үкен, сүтті жақшы беретті адады. Мұна ұшыл ұйды, 4-ші баласы кен, 80 мыңды адады, жейінді аяғы чоң. Қанша литр сүт береді әкен? 10-дан өтіп береді, күнінде сүтті, жейінді чоң үйкен. Мұна ұшыл ұйды, 2-ші баласы кен, ала ұйды. 300-ке парада дейді, 70 мыңды адады, бағыл атшат, алармандар 60 мыңге сұрау атшат. Мұна туғандар үшінде бүгінгі мал базарлар, ойлар, алалы ойлар негізінен көп түшкен.
Üzgün mazarı ne gizinden çok mazar iken. No toğanlar eşek izleyenler olsa eşekler de alıyor. Hazır bağlarını sınav görüyoruz. Buna ısıl eşek de 8300 göster alttır. Buna ısıl eşek de 6000 de adet. Minik bir adet hazır. Buna eşek almazsın bu ısıl eşek de 6000 de adet.